Ar mas ók, faáror muráilla januar ók, ze honó zagat mazé bosóti goré de mohóluk ól asé, ze honó mohóluke gulamiré fosón goré né náki azadiré fosón goré? Azadiré fosón goré. Cáhe córiyotor mukollof noók, akol demak notók, akole solim notók, ebbe cóñçottú cóñço januar 5 buccú foijjonto azadiré saá. Mesal, háwat mazé uri uri, e gasottú o gasot, e baganottú o baganot, e dhéilottú o dhéilot mazé uri uri, soribiré hade héndilla uggúa zodi faigoré, héndilla uggúa bulbuliré honó cíkar goróinna, cíkar gorí, zal loiyoré ba honó lain loiyoré dóriyoré zodi fizara golaiyeré, cáhe fizara íba cúna edde rufar bet loi banaiyóre zodi rufa banai, fizara banai dóileyó, hé fizarar bútore bulbuli faik íbaye zedún háiddot zeto doronor háiddo íbattú lage, zeto doronor háiddo adár há, beggúlon zodi cíkar goijjé dé manúic íbaye fizarar bútore golai golai zuwai zuwai dedde óileyó, fizarar bútore gom laibó ná? Gom kiyá no lager? Azadi nái dé. Híba fizarat góille gé dé gulamit fori giyé dé. Allar ek cáire formar, مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارد. چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Ó Allar mohóluk ólor bútottu zodi honó mohóluk forindaré honó cíkar goróinna zodi óre cíkar gorí fizarar bútore golai raké dé óile, faik íbattún azadir sáñte e baganottún o baganot, o murattún o murat, e dhéilottú e dhéilot uri uri háille, baganor mazé uri uri óre gula háille, fúlor ros háille, e fúlor kúcbu loiyóre demagoré muattor goijjíl dé, íinor monot uçíbo ki no uçíbo hoó sai? چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Hé, enóggua bulbuliré ó azadir sáñte sollil dé, fizzil dé, zattún ziyón mone hoó, nizottú ziyón mone hoó, yíanot zaiyóre soli firi háil dé endilla uggúa bulbuliré fizarar bútore golai rakíle, bulbuli íbattún hámica fikir yián táke, aññí keéne fizarattú neeliyóre añár azadir baganot mazé zaiyóre soli firi háiyum boi. Táibo ki no táibo? Hodún maincé eén hoit fare, e bulbuli íbattún uri uri fak lari lari, át théng lari lari, ek zagattú ar ek zagat mazé durdanga goríyoré adár mara foittó, fet bóra foittó, fuzzíyain fela foittó. Ehón zodi e fizarar bútore lok zuk, lok addi fuk, oinno dóronor háiddo zodi fizarar bútore beggún dedde óito gile íbattún ó baganor monot kiyá uiththó hoó sai? Eén hoódde óile golot óibo né sóiyi óibo? Hámeke nizor asóli woton ziyánot mazé azadir sáñte zindigi goijjíl, fizarar bútore zeto dóronor háiddo dibo doggói, zeto dóronor háiddo dibo doggói, zendilla bulbulittún baganor monot uçé, héndilla aziya Ruáingga musolman zedún asé, Bangladecor kemfot, 33cán kemfot mazé zedún Ruáingga musolman ól asé, ítara beggún Arkanor bulbuli ól, beggún Arkanor bacinda ól, zar zar górot mazé, zar zar biçat mazé, zar zar zaga zomin loi tete, solafira goríyoré héndilla boiyar hái háiyoré fuzzíyan faldil héndilla, Arkanor musolman ól, Arkanor imandar ólore, kafer adde mucrik óle cíkar goríyoré, aññí adde ónore Bangladecor 33cán kemfor fizarot mazé golai aijjé. Ó ki no ze? Tóile ó bulbuli ubaré fizarar bútore golonor fore zodi 70 kisimor zetolainor háiddo donor fore yó híbattún eçe gonnola. Kiyólla? Nizor wotonor monot asé de tolla, baganor monot asé de tolla, Ruáingga musolman aró musolman de tolla, imandar de tolla, Allar zate pake akol adde demak diyé de tolla, Allar zate pake húciyari diyé de tolla, Ruáingga musolman ólottún kemfot mazé mace mace, Ruáingga musolman ólottún kemfot mazé mace mace, hoó no fore fán, kula fán fán, zeto dóronor lager, eto dóronor háiddo dile yó, Ruáingga musolman ólottún Arkanor monot uça foribó. Ó ki no ze? Aiccá. Honó musafir uggúa sofor gorí nizor decóttu zodi honó decót za, ze decót zaiyóre bocóti gorér, manúic íba bildingot táki, AC rumot táki, házinna binna bála bála hána hái zodiyóre, sut findi, but findiyóre, bála bála garí sorer dóileyó, Allar bondattún, ó ze zagattún nizor nái héça dec asé, ziyanottú sofor goríyoré ze decót mazé giyé hé decót tái, e nizor nái héça decór monot uçé ki no uçé hoó sai? Hoó na? Ehón Malaysiar báiyain ól, zetará Australia giyé, Malaysia giyé, Canada giyé, zaibar cót bicí gom laiggé, en hoódde bicí báiyain ól táibo, bicí Ruáingga musolman ól táibo. Ekkana Arkanor, ó, am gas accíl de, bot gas accíl de, gum gas accíl de, gum gasor sáyat mazé boiyóre Arkanor boyan hái faittám buli kar fose fose golito. En hoódde bicí asé ki nái? Asé. Zendilla musafir uggúa nizor decóttun sofor gorí, zeçé zaibo zouk, zeçé zaibo zouk, nizor decór monot uçé, مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارد، چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Tóile añára kemfor fizarat fori giyí goi, sairó dhákottú gíra. Hotodin monot raká foribó? Ó bulbuli, zibare baganottún cíkar goróinna cíkar gorí dóriyoré fizara golai aijjíl. Ibá eddinna ocántir mazé adar dile yó gonnola, fizarar bútore fóñt asé de, inor mazé thuñt gola di di, holla gola di di, matá eñra felar. Gonnolar. Adar hána cúri di felaiyé, otometik neelibálla cesta gorér. Girósso ohoman goríyoré, girósso yé de asé, e bulbuli zibare fizara golaiyóre 70 kisimor zedún lage héduggún háiddo diba di gonnola fán gorér. Ar eddinna ziba cíkar goróinna asé íbaye fizarattú neelai áte thénge gus gorí dóri, zor gorá felaibálla uottún súri diyé, tolowar diyé. Hé tunot mazé baganor uottú táiyoré areggúa bulbuliye ibár hálot dekér. Zar hotá te buzé, ze zator hotá te buzé, bulbuli uottú uggúaye dhak maredde. Ó bái bulbuli, ó añárar fuañijja dustó, tuñí bout din fán ducmonor átot, cíkar goróinnar átot fori fizarat mazé zindegi goijjó. Gulamir sáñte zindegi goijjó, fizarar bútoror zindegi goijjó. Aziya to tuáñr zanor dó fura feler, tuáñr át théng gus gorí dóijje de somot, tuáñr golarottú súri tuillé de somot mazé ki tuáñttú zanor fikir óiye? E zanor fikir óiye de thaimot mazé tuñí añárar fúañti baganot mazé dheile dheile gasottú e gasot fúañti uri uri sozzila de, añárar monot adde baganor monot uçénna hoó sai. Hone hoódde? Bulbuli zibáre fizara golail, híbare girósso óiye zettót mazé fak théng ódot gorí dóriyoré sobo goráibolla sar. Hétunor mazé arek gasór uottún areggúa bulbuli dhak mari hoódde, "Ó bái, tuñí e zagat mazé sóri firi háila de, uri fori háila de, tuáñttún añárar baganor monot uçénne no uçér ekká hoó sai." Hétunot bulbuli ibáye hoiyé de hotá yíanoré Allar cáer óle kitabot aner. Golarottún súri adde tolowar, fak adde théng gus gorí dóijja cíkarir átot mazé. Hétunot mazé hoódde, "صیاد کی خنجر کے تلے گرچہ بھی میں ہوں، اے پیارے شمن تیرے وفا یاد رہے گا۔" Ó mora dóijja bagan, ó mora dóijja baganor ful adde gula, mui cíkar goróinnar átot mazé mor golarottú tolowar óileyo, súri óileyo, zetún foijjonto mor hondáttun, mor jisimottún ruú neeli no zagói, etún foijjonto tuáñra baganor wafadari forai no zaibo. Hotá buzí faijjó né ziya? E Ruáingga musolman ól, Arkanor bacinda ól, Bangladecór ze honó kemfor mazé zindigi gorór, dec bidecór ze honó zagar mazé, ze honó decót za zindigi gorór, aññí adde onottún zetodin foijjonto aññí adde onor hondar mazé, jisimor mazé foran asé, etodin foijjonto bulbuli ubar dhoilla ki hoó foribó, ói faro né? "صیاد کی خنجر کے تلے گرچہ بھی میں ہوں، اے پیارے شمن تیرے وفا یاد رہے گا۔" Fuañitta uçí uçí namazor fore héndilla de asé Allar hañsé dua gorí gorí, Allar hañsé dua gorí gorí, Allar hañsé dua gorí gorí, Arkanot mazé hon fote zai faijjum de, keéngorí loi zai faijjum de, añárar maa bafor koborot mazé zaiyóre keéngorí ziyarat gorí faijjum de, Arkanot mazé zaiyóre arekbar añára keéngorí fuzi ain loi zindigi gorí faijjum de, e hotár sinta adde fikir more fán táa foribó. More fán táa foribó. Ehón sola adde fira loi dekíle zaibo fán lane manúic. Bazu ottór mazé ikká fan bazar auzu neeliliya. Gerami ziín asé, ínoré fuzir dilla né horos uore. Añárar ínoré sailé gerami ebba asól loddír lage. Kiyá? Beggún feçe feçe teçe furan ukká dhadde loi giyói. Matár ikká sailé natthe nottún the, ehón tintó goizar goi de, suárire saitthé fán sul haçedde. Ó doinor bil adde uttoror bil, mazor bilor mazé fayam foijjonto etokkal no goré, zeduggún hanor gujja bái fahan gorér. Honódin ekkán de asé ker fuitto no der, ekká kec fuitto no der, natthe sul haçedde. E hotá yíanor foriso honó ulamattú adde ami safolottú no lo. Ó ulamaye keram ól, ó huffaze keram ól, ami safol. Natthe sul haçedde, e sul haça yián córiyotor bútore asé né? E sul haçale zodi añí garíttú eksiden ói, zodi peicár uçí zodi mori de óile, honóttor mazé zodi añár foran añár jisimottú neeli de óito gile, honó ulamaye keram óle, honó mufti óle, e hotá yián to no hoibó, no hoibó. Moronor fore ekkána natthe sul haçare suári gasor dhoilla gorí felaiyé de, furan kuijja zibáre de asé goru mucé háiyore gujjattú hái felai, agar mazé tuwa rakí de de héndilla gorí felaiyé de, héndilla natthe sul haçare, há? Mori giyói, Añár fuare koborot mazé de asé Munkar Nokir sual goittó aibó. E halotor mazé koborottú uça foribó. Allar poigambor Hóuze Kousoror farot mazé tíyaibo, ummot ólore Hóuze Kousoror faní hábaibolla. Añár fuattún, añáttun Rosulor amna samna ówa foribó. Rosule hono en hoibó de asé né ya? Tor sul haça añár sunnot motabek no óiyo. Tui ikká nuáic, nuáic hoiyóre hono Rosule ciyara firai félaibo né? En hotár bafi Imam sáfottú adde ulamaye keram ólottu, amir sáf ólottún hotá fusár loi zudi sul haçi dibálla hoó, fotoba honikka dibo né? Beggúne fotoba dibo de hondilla hoói faro né, mosala hoói diba de hondilla hoói faro né? Moronor fore ar hono sis sul adde keñc, hono sul haça nái, nok haça nái, ziyán zendilla asé endilla loi kofon berai diya foribó. Cúçe sailé, buçe sailé, feçe teçe sailé, endilla tottaza. Decótta geramire sailé rifuzir dóil, añárare sailé geramir dóil. Añárattún hono woktor mazé rifuzi de yíanor héyal tái, Arkanor monot nái, Arkanor monot nái. Ó bulbuli, ubattú ki accíl? صیاد کی خنجر تلے گرچہ بھی میں ہوں، اے پیارے من تیرے وفا یاد رہے گا۔ Ek fúça héyal no fán. Allah, zibáre Allah akol no de uggúa faik, híbattú zudi nizor soli firi háilde zaga bagan yíanor zudi ador adde muhabbot héyal adde monot táa de óile, Allah añárare akol diyé, demak diyé, aró añárar dada dadi, maa baf, añárar fuzi endase Arkanor koborstanot mazé ziyarot sára fori roiyé de, hé zagat mazé zaiyóre añárattú zindegi goríbolla beci héyal adde de yían fikir táa no foribó né? Foribó ki no foribó? Allah buzíbolla toufik dan goró. Aññí ela asól mouzut torof aiyí. Duniyair mazé honó adoijjaye adoijjalla, honó aceke macukolla, acek hoilé sinó na? No sinibó. عاشق صادق کند جان را فدا، مرحبا صد مرحبا ای مرحبا. سید الکونین خاتم المرسلین، آخر آمد بود فخر الاولین. آ کے آمد نو فلک معراج او، انبیاء و اولیاء محتاج او. Honó aceke macukolla, honó adoijjaye honó adoijjalla, honó maye fualla, honó bafe fualla, honó ma honó fuain suainde nizor ma bafolla, honó beçaiye honór beçilla, honó beçiye honó beçalla edún sinta adde fikir no gore, edún perecani no uthá, edún sinta adde fikir no gore, zedún sinta adde fikir mehénnot. Aññí adde onor ta kiyamot aibó de zedúne foijjé la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolimaye toiba foijjé, Rosulor uore iman ainné, aññí adde osura, aññí adde onor Rosul Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame nizor ummotolla, aññí adde onolla zedún sinta adde fikir goijjé, perecani uthaiyé, duk dorot háiye, edún duniyair mazé honikiyé honikiyólla no há. Buzót aiccé? Kuran ar hadisore sailé en lot fa za, en lot fa za. Allar poigambore maa bafor cúk no fonor babujudiyo, bái beradoror cúk no fonor foreyó, maa bafor sáya no tonor foreyó, bái beradoror sáya no tonor foreyó, Allar poigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Añár Allah rosul banai fatáiye dé, añárar rosule añára ummot ólore jahannamottú basai, kafer adde mucrik ólor zulumottún, zulumor fizarattú basaiyóre azadit mazé aníballa, jahannamor fizarattún, jahannamor azabottún basai, jonnotot loi zaiballa zedún satta cesta adde fikir goijjé, duniyait honikiyé honikiyólla hotá yián no goré. Buzí faijjó to? Ki goijjé dé? Baittá fúno. Mokkár mazé Sofa far hoiyé dé fúinno né? Allah Kurane Pakor mazé Sofa adde Morwar hotá ek ayator mazé Allah formaiyé, "إن الصفا والمروة من شعائر الله، إن الصفا والمروة من شعائر الله." Sofa adde Morwa Allah taalar ciaror bútottún dui ciar, Sofa adde Morwa far. Sofa adde Morwa faror damanot mazé uggwá fattoror mazé boiyóre Sofa adde Morwa faror damanot mazé Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam uggwá silor uore boiyóre bafer sáñte ar honókiye nái. Ebtedai Islamor mazé keén bafer? Ó Allah, tui añáre de touhidor dawot dibálla zimma diyós. Duniyair mazé kufuri adde cirik loiyóre, zulum loiyóre duniya andár ói giyé goi. Touhidor nur loi, imanor nur loi, tor ahkamor nur loi, tor Kuranor nur loiyóre din duniya yiánore tui rucon goríballa añáre façaiyós. Ehón añí zettór mazé Allah wahdahu la sharika lahu ek zator dawot dir. Mokkar kaferor ze honó tobkar manúic ól beggún Allah ducmon boni giyé goi. Añí keéngorí manúic ólore musolmanottú musolman banaiyum de, keéngorí jahannamottú basaiyóre jonnotor giros banaiyum de. E hotár bafer, bafer. Hoçé boi? Uggwá silor uore, fattoror uore boi. Allar nobi bafa bafer. Abu Jahil malun. Musa alaihissalatu wassalamor mukabela accíl Feroun. E Rosulor zomanar Feroun Abu Jahilla ekela mouka deki Abu Jahilla giyé, "He Muhammod, e Abdullar fua Muhammod, tui ki bafodde? Tui manúic ólore añárar bafdadar dinna dormottún lamai felaibálla cesta goror. No Rosulullah hoiló, no Allar nobi hoiló, e Muhammod, tui ki bafodde?" Hoiyóre honó hosuri sára, honó hotá sára Allar foiyamborore eto boro beizzoti gorer. Beci bura galali gorónor fore gorar roiyé, gorar roiyé, Allar foiyambor nizam mari fúni roiyé. Tar gailor juab kiccú no der. Abu Jahilla Rosulore beci lan tan gorer, gali gulis gorer. Allar foiyambor fúni roiyé, honó hotár juab no der. Kiyá? Híte de jahel, jahel ólor baf Abu Jahilla. Hítar ítar loi juab dile ki óibo? Gadáre zedún bálai goríba goró goi. Gadár cúkuriya óilde lati maro. Gadár cúkuriya óilde ki? Gadáye cúkuriya goríbo de alhamdu hoiyóre no, tuáñre ekkán bálair bodola dino. Gadár cúkuriya óilde lati maron. Íte de gadá. Hone gadá de? E Abu Jahilla Rosulore lan tan gali gulis goródde somot Allar foiyambor ek fúça lof kucai no gore. Abu Jahillar gailor ekkáno juab no de, fúni roiyé, hán bori roiyé. Kiyá? Allah formadde, "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Honó bála manúic ólore, imandar manúic ólore, honó musolman ólore zodi honó jahel óle, honó biyadob óle, bedurus óle, bura bála zodi hoódde óito gile, akolmon manúic, húciyar manúic óle, honó woktor mazé íbar mukabela nogoríbo. Allah formadde, "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Allah taala ek súrar cúruttún Allar hás bonda ól, Allar mokbul bonda ólor sefat boyan goredde eçé. Ekkán sifot boyan goredde, uá manúic zetará jonnotor mustahek óibo, zetará jonnotor baki bonibo. Hé manúic íloré honó kafer adde mucrik óle, honó beyadob beizzitta manúic óle zodi mukabela goredde óile, gali guloj goredde óile, Allah formadde, "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Salam, salam mane osolam no, zibá añárar córiyotor estelar mazé diba. En hotá no hoó, ze hotár zoriya fosad bari za, tar gailor juab di za, fosad bari za, beizzittar fot dóri za. Hotá buzó giyé na? Algoijja. Tóile Abu Jahilla Rosulore fattoror uore boiyóre, ummot ólore hedayotor rastat tulibálla, jonnotor girós banaibálla, kufire adde cirikor andírottú nelai Islamor nurot mazé aníbálla Abu Jahilla daze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bafedde somot mazé Abu Jahilla zettót gali gulij gorer, Rosule ebbe no mater ar, tattú azzu furaiyóre galali goronor fore toó zettót no mater. Abu Jahilla fattór uggúa loi, cíl uggúa loiyóre, biyadobbi hotá, Allar poigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore maijjé, maijjé de íba matá sai fori, Allar nobir sor mubarek fari, Allar nobir matattún, sor mubarekottún dodda hailou bair óiye. Ela zettót lou zar, er Rosulor sasa Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhur gór Safa Marwa faror hañsat accíl. Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu